געווען די וואך א שרעקעדיגע מעשה, א שרעק, געדענק נאך ווען די מעשה איז געשען. כ'האב שוין א היפשע ווייסע בארד ברוך השם, מיט 120, און כ'קען שוין זאגן, איך דענק נאך די מעשה האט זיך אנגעהויבן 20 יאר צוריק, און יעצט געדענק איך די המשך פון די מעשה. בערך פאר 19 יאר צוריק, פאר 18 יאר צוריק איז געבוירן געווארן א יונגעלע, וואס הייסט שמעון. איז די דער פעטער פון דעם יונגעלע געווען א בחור אין ישיבה. און ער פארציילט מיר מיין ברודער דער און דער האט אכט ניין יאר געווארט אויף קינדער, זאגט ער איך בין אויפגעוואקסן מיט דעם ווערטער, דער בחור איז דעמאלטס געווען זיבעצן אכצן יאר, ער האט שוין חתונה געהאט 19 יאר, און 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 ניין יאר נאך חתונה, איך בין אויפגעוואקסן מיט דעם ווערטער, דאס איז די דאגה ביי מיין טאטע מאמע אין שטוב, איך בין דער אינגסטער, און מען ווייסט אז דער און דער ברודער האט נישט קיין קינדער שוין יארן, פארציילט מיר דער בחור, ער איז געפארן לג בעומר קיין מירון, 18 יאר צוריק. איז געפארן לג בעומר קיין אנטי, איז געפארן לג בעומר קיין מירון, און ער זאגט מיין טאטן ברודער האט זיך גוט אויסגעוויינט, ער איז געווען אין די מערה אכט ניין שעה אינעווייניג, די מערה געווען גוטע צייט, מען האט נישט געפייניגט, און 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 מען האט נאך געלאזט אידן האבן די חוצפה און עזות צו גיין צו ר' שמעון זיך אויסוויינען איך האב געהאלפן אים מיט א קינד, און מען האט נישט געשריגן אז די police, די מיליטער, מען האט נישט געדארפט פרעגן די מיליטער צו מען מעג מתפלל זיין פאר א קינד, מען האט נישט געדארפט פרעגן די משטרה, נישט די מיליטער. נישט די שר, נישט די שר, נישט דעם שר, נישט יענעם שר, plain געגאנגען צו רבי שמעון זיך אויסגיין, ווער ווער געדענקט דאך אזא לוקסוס, ער קען plain גיין ביי רבי שמעון זיך אויסגיסן דאס הארץ און ארויסקומען, ער איז ארויסגעקומען נאך אכט ניין שעה וויינען אין די מערה, איז ער ארויסגעקומען, זאגט זאגט מיר דער בחור, ער האט געקאלט מיין טאטע מאמע, ער האט געקאלט מיין טאטע מאמע, זאגן, כ'האב ארויסגעוואקט פון, כ'בין געווען אין די מערה אכט ניין שעה, כ'דענק נישט אכט צו ניין שעה, כ'האב ארויסגעוואקט מיט א קינד אין די האנט, זאגט ער, מיינע עלטערן האבן געמיינט, וואס האט מען גערעדט, איך זאל ארויס מיט א קינד אין די האנט. וואס הייסט ארויס מיט א קינד אין די האנט? איך מיין וואס? זאגט ער, ניין, כ'האב געשפירט, כ'בין אזוי געהאלפן, כ'האב ממש געשפירט איך האלט שוין דאס קינד, כ'האב נישט געזאגט ענק, איך האב ארויס געוואקט א קינד אין די האנט. ווייניגער א יאר שפעטער האט געהאט א קינד, דאס געדענק איך נאך מוצאי פסח, מוצאי אחרון של פסח, געווען א גרויסע חמצ'דיגע וואכנאכט, ווען למחרת איסר חג פסח איז געווען די ברית, די קדוש מרבי ישראל שמעון, כ'דענק עס ווי היינט, כ'דענק עס ווי היינט. און דער בחור איז יעצט א חתן געווארן. די עטליכע צוויי נאך שעה, כ'ווייס נישט, 72 שעה צוריק, כ'ווייס דינסטאג צו מאנטאג צו דינסטאג צו מיטוואך, דער האט זיך חתן געווארן, דער שמעון, קומט צו מיר צו דער טאטע, דער זיידע פון דעם שמעון, און הייבט מיר אן פארציילן, מיין זון האט געווארט אכט ניין יאר אויף קינדער, איך האב איך האב מיר אזוי שיין אויסגעהערט, איך געדענק נאך, איך האב נישט, איך האב נישט, איך געדענק נאך די גאנצע זאך, איך געדענק וואס איז דען דיין, האב איך נישט געוואלט איבערהאקן, זאגן דיין זון האט מיר עס דעמאלטס זייער מיטגעהאלטן בשעתו, און ער זאגט מיר די זעלבע מעשה, אזוי איז מיין זון, געווען אכט שעה אין די מערה, ער קאלט מיך אן נאך נאך לג בעומר. פונעם מירון קאלט ער מיך אן, טאטי, איך האב מיך אויסגעוויינט ביי רבי שמעון אכט ניין שעה, איך האב ארויסגעוואקט מיט א קינד אין די האנט, וואס זאגט דער ווערטער מיט א קינד אין די האנט? ער האט מיר, ווייל ער האט מיר נישט דאס איבער, דאס געדענק איך, דאס האט מיר דעמאלטס דערציילט די ברודער, איך האב מיך אבער ארויסגעוואקט פון די מערה, איך האב געשפירט, איך האב געשפירט נאר געהאלפן א קינד, יעצט איז ער א חתן געווארן ביי, ווייס איך וואס איך זאל זאגן די נעמען, חתן געווארן ביי דעם און דעם, א איד דא אין קרית יואל. שטעלט זיך ארויס די מעשה אזוי, די די שווער און שוויגער פון דעם שמעון, זענען אויך דאן געגאנגען לג בעומר אין מירון, און זיי האבן מיטגעהאלטן ווי דער ווי דער יונגערמאן שטייט און וויינט פאר קינדער, זיי האבן געוואוסט אז אכט ניין יאר ער ווארט אויף קינדער, און האבן זיי און זיי האבן מיטגעוויינט מיט אים, זיי האבן מיטגעוויינט מיט אים. כ'האב נישט געפרעגט די פרטים, קען עס נאך נאכגיין, כ'בין געגאנגען צו קאלן פרעגן צו די טאטע האט אים געזען, צו ער מיט זיין ווייב האבן אים געזען. די שווער און שוויגער האבן געזען ווי א איד שטייט און וויינט פאר קינדער אין מירון, און זיי האבן אזאנס צוגאנגען די הארץ אז זיי האבן מיטגעוויינט מיט אים, געזאגט האב גענומען וויינען, רבונו של עולם, רחמנות אויף דעם איד, רבונו של עולם, מוזט העלפן דעם איד, דער איד, ווי קען עס א איד אויסהאלטן, זיי האבן געוויינט פאר אים, געוויינט און געוויינט און געוויינט, און ס'איז געבוירן געווארן ווייניגער ווי א יאר א שמעון, און דער שמעון איז געווארן זייער חתן, האבן זיי געוויינט פאר זייער אייגן קינד, האבן זיי געוויינט, האבן זיי אויסגעוויינט זייער טאכטער'ס, אויסגעוויינט זייער איידעם. כ'האב עס פארציילט פאר די בחורים נעכטן אין ש ד, פרעגט מיך א בחור, א עלטערע בחור, פרעגט האט נאך אפאר ברידער זיך, וואס האב איך פון די מעשה, וואס ווער איך געוואר פון די מעשה? זאג איך אים, דו ווייסט וואס דו נעמסט ארויס פון די מעשה? אז א איד האט געוויינט פאר צוואנציג יאר צוריק, ער מיט זיין ווייב, זיי ווערן יעצט געוואר פארוואס זיי האבן געוויינט. זיי ווערן יעצט געוואר, זייער טרערן קומט זיי צוריק צו זיך אין שטוב. זיי האבן אריינגענומען א בחור, א גאר א לעכטיגע בחור, גאר א וואוילע בחור, גאר א. זיי האבן נישט געוואוסט, דו גייסט געוואר ווערן אין צוואנציג יאר ארום ווי דיינע טרערן זענען געגאנגען, דו ווייסט דאך נישט, האסט דאך נישט קיין השגה, דו שפירסט דאך יעצט, לפי דאס איז די ערשטע רשי די וואך, לפי שהשטן אומות העולם מונין את ישראל, מה טעם יש בה, וואס האסטו פון דיינע טרערן, ווי גייען דיינע תפילות, ס'גייט נישט אין ערגעץ, דו וועסט געוואר ווערן צוואנציג יאר ארום, צו אפילו הונדערט יאר ארום.